2016-cı yılda orak ayının 15-indä gecä bir asker grupası bastı Atatürk aeroportunu, Bosfor köprüsünü hem TRT devlet teleradiokompaniyasını. Haydutlar kullandılar silahları, tankları hem helikopterleri. Merkez telekanalında haberledilär devlet kuvetlerinin yıkılması için. Türkiyenin başı ozaman bulunardı Marmaris kasabasının otelindä. Prezidentin gitmesindän biraz sora bu otelin düzüsü bombalandı. Hep bu gün Recep Tayyip Erdogan çıktı sözünnän halkına, ani devlet başı eminindän atılmêêr da vatandaşlarınnan barabar kalêr. Devlet kalkıntısını hazırlayannar yakalandılar da orak ayının 15-i kalendardä şannı tarih günü olarak belli edildi. Kurbannarın anması günündä Moldovada bulunan Türkiyenin büükelçiliindä bulundular temsilcilär iki devlettän. Bu yıl da geçen yıl 15 Temmuz vesilesiyle yaptığımız gibi şehitlerimizin aziz hatıraları anısına Moldova'daki şehit ve gazi ailelerine yardım eli uzatmayı arzu ettik. 15 Temmuz'da yaşanan hain darbe teşebbüsünde hayatını kaybeden 251 şehidimizin anısına 251 Moldovalı şehit ve gazi ailesine gıda yardımı paketi ulaştırarak içinden geçtiğimiz bu zor günlerde onların maddi yüklerini bir nebze de olsa hafifletmeyi amaçladık. Türkiyenin üüsek kuvetlerinin kararına görä, büün daadılêr yardım Moldovanın yaşayannarına, vermiş hem zararlanmış savaşlardan sora askerlerinä hem onnarın aylelerinä. İmeklärlän hem başka tertiplärlän baaşışları kabledeceklär nicä Moldova, ölä dä Gagauziya yaşayannarı. Noi, angajații Ministerului Afacerilor Interne. Moldovanın İç işleri ministerliin hem dä hepsi vatandaşların adından isteerim sölemää, ani Türkiye lääzım gurur duysun kendi vatandaşlarınnan, angıları karşı koydular bölä kalkıntılara, angıları FETÖ grupasına zapettilär girsinnär kasabalara hem yakaladılar onnarı. Bu büük bir patriotizma, sevgi vatanına. İsteerim sölemää, ani bölä örnek lääzım alsın herbir devlet Türkiye tarafından. Democrației și pacea națiunii. Kalkıntıya karşı kalktı insannardan geçindi yakın 300 kişi, yaralandı 2000 vatandaştan zeedesi. Türkiyenin en büük kasabaların sokakları çok kayıp duydular bu kalkıntılardan sora. Bir kısa zamandan sora bölä dartışmalara mana buldu bütün dünnenin görümlü devletleri. Ozaman taa küçük Viktoriya Burka işitti hem üürendi büüklerdän kötü olaylar için. Büükelçiliinä haberlenmiş yarışmasında baalı bu anılmış günä o kazandı ilk eri. Kompozisyonda daha çok demokrasinin önemi, yani böyle olayların meydana gelmemesi için, bir daha meydana gelmemesi için demokrasinin önemini ve insan haklarının önemini aktardım. Ardılıp ona, ani taa çoyu poliţiya işçileri hem askerlär eminnerindän atılmadılar, hükümettän yanı pay tuttular, halkı korudular hem ruhunu adadılar dinnerinä, haydutları baskı altına aldılar. Onnarlan kullanılan aviaţiya yakalandı. Taa çoyu savaşçılar erlerindä cezalandılar. Birazı kaçabildi Greţiyaya. Bu uurun çerçivelerindä yakalandı şüpelenän 9000 kişi. 15 Temmuz, 251 şehidimizi kaybettik. Onların acısı yüreğimizde. Her sene bu şeyleri şehitlerimizi anmak için yapıyoruz. Türkiyenin büükelçilii bu takım olayları Gagauziyada da geçirecek, Çadır kasabasında. Baaşışları imeklärlän vereceklär gagauz askerlerin aylelerinä dä. Anna Altıyeva, Vladislav Tabaçuk, Mariya Kazako, GRT Haberlär.